kita tarik sama mobil. Oke guys, kembali lagi bersama aku Savo Motovlog. Kali ini mau ngetes suara knalpot. Ini pakai double mic, pakai HP, pakai juga kamera buat ngomong. Nah, ini pakai knalpot apa sih namanya? Standar bedel, tapi standarnya dibikin seperti Altec ini. Jadi suara mesinnya pas langsam itu halus, nah seperti standar biasa kalau pas langsam. Nah tapi kalau pas di gas kenceng itu suaranya naik. Aku pengennya yang seperti itu, jadi pas stasioner itu enak. Kayak kita buat ngetes ngebutnya. Ini lagi di Jalan Godean. Jadi enak. Kemarin kalau standar kill itu apa namanya, ada kemerincingnya. Kalau ini sudah jadi kelatak. Dijamin kalau orang yang di belakangku itu berisik ini motor, ya pasti bilang seperti itu. Mantap suaranya. Tenaganya juga makin los gitu loh, makin nambah tenaganya, jadi enak buat ngebut. Latak, jadi semangat buat kebut-kebutan. Dengerin tuh suara knalpotnya, kemarin kan beda, kalau sekarang udah mantap. Jadi enak lah, pokoknya top Marco top. Ini buatan Jogja, Invanova oseng-oseng plat karat katanya namanya. Orang aku tadi motor gue dititipin sama temen gue yang nganterin ke bengkel. Gue terima jadi gitu. bodoh amat. Kok jadi ngomongnya gue ya, aduh bocah konyol lah. Nyong dadi nitip maring kancane motore. Enggak, aku terima wis dadi. Ya wis dadi, wis tinggal ngenggok. Kalau di player pol mantap pokoknya. Bisa bikin kuping jadi sehat. Kalau budek jadi sehat, pasti denger. Pokoknya jadi enak lah. Masalah tenaga masih enak. Pokoknya auto minggir, kalau nggak minggir gue player. Minggir pak. Gue nggak pakai lampu ya, lampunya mati, jadi nggak pakai lampu, cuma pakai lampu tanda seperti itu. Aduh. Duh, mati lagi bangke. Tuh kalau di lampu merah jadinya kan langsam, nggak berisik. Kayak ada suara klotok-klotok, mesin siapa itu? Oh, mesin yang di depan. Nah kan adem sekali suaranya.
Kalau pas ditarik nanti jadi tarikannya mantap. Kita nanti tarik di jalur mobil. Ayolah cepat, lampu hijau. Kita tarik sama mobil. Wah, anjir, jalanannya bangsat. Anjay. Suaranya pokoknya mantap sekali buat di gaspol. Hanya seorang Gusafa yang berani. Anjir, hampir nabrak. Sialan. Tak kira arep belok kiri, jebule naik puter balik, ambil sedikit makan bagian kiri. Jadi kalau belok itu akselerasi gitulah maksudnya. Ya udah, kita belok kiri saja. Kita ambil jalur lambat. Udah ya kebut-kebutannya. Mantap. Pokoknya knalpotnya jos sekali. Nggak nyesel di bedel. Gue tarik sama mobil aja berani. Tapi tadi sedikit selip, entah kuplingnya kayaknya. Waduh, ada orang sepeda.